Laengz zingh mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Nduov yie ziux deix yie mbuo ih ndorm mingh zoux leiz-baaix buoqc zaangc nduov Ziouv yiem naaiv Đắk Kuotv jiu-baang. Yie mbuo mingh zoux Ziouv paan nangh nyei leiz-baaix. Norm ziangh hoc yie mbuo zoux baac leiz-baaix yie mbuo nzuonx oc. Yie ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mbuo daaih caux jienv yie mangc gaax yie mbuo naaiv nyei zorng-zuqv fai yie mbuo yiem nyei dorngx. Nyei nyei. Wuov ninh mbuo, yie mbuo mingh zoux leiz-baaix nzuonx, yie mbuo nyei laangz se hnangv nor. Naaiv nangc njang. Yie mbuo nyei m'sieqv dorn nyei zorng-zuqv se hnangv nor oc. M'jangc dorn nor, ih zanc yie mbuo mv zorng mi'aqv. Maaih dauh baav zorng hnangv. Naaiv oc, yie mbuo gorngv hitv deix daaih longh bieqc. Maengc hitv mangc jienv norm biauv maengc. Lamh taux biauv aqv. Yangh jienv jauv hmuangx hmuangx deix nyei oc, mangc nangc zien. Hmuangx haic. Mba'hnoi yie huaav ziux daaih aengx jienv deix mangc nangc zien. Wuov ndiev bung, yie mbuo yiem ndiev bung naaiv dorh daaih. Norm biauv ninh mbuo jangx zoux naaiv an jienv nguaaz ndui-ndui nyei. Norm yie mbuo nyei fin-saeng nyei biauv oc, jangx zoux ziangx daaih mv gaengh lauh. Naaiv yie mbuo yiem nyei laangz hnangv nor, deix jiu-baang mienh muoz-doic nyei biauv hnangv nor. Yie nzuonx lamh taux biauv aqv. Deix fu'jueiv ninh mbuo jiez gorn mingh zoux wuov leiz-baaix, yie mbuo zoux baac ninh mbuo aengx mingh zoux leiz-baaix. Deix aapv la'haiz. Daaih youz ninh mbuo yungz jienv aapv. Naaiv yie mbuo zoux wuov ga'fei nyei yaang an jienv naaic. Taux nyei biauv loh. Biauv hnangv nor naaiv. Naaiv jiex oc. Taux biauv, biauv hnangv nor. Yiem biauv nyei hnangv. Laengz zingh mienh muoz-doic oc, mbuo caux jienv yie mangc norm video, laengz zingh camv.